Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Sin. Soal. Padum sifeuet nyang harôh bak Tuhan? Ha. Jadi, padum boh sifeuet nyang harôh bak Tuhan? Meunyoe harôh nyoe geupeubuet jeuet, adak hana geupeubuet, pih jeuet. Basa Arab jaiz. Ha, lagèe mak jaiz cit. Wakaf jaiz. Tapi yoh jeuet, tasambong pih jeuet jih. Ha. Meunyoe nyoe harôh bak Tuhan, berarti jaiz bagi Tuhan. Padum sifeuet nyang harôh bak Tuhan? Jim jaweueb. Saboh sifeuet. Ha, saboh sifeuet. Dari saboh sifeuet nyoe teuk iteubiet lapan boh teuk. I'dam, ka na? Ha. Nyang harôh saboh, iteubiet lapan teuk. Ha, nyang lapan boh jih harôh bak Tuhan, tapi watèe sapan teuk lam saboh nyan iteubiet lapan boh teuk. Ha. Lam saboh sifeuet nyan harôh bak Tuhan, buet geuh na lapan. Ha, ata lapan di likot nah. Ukeue. Oh, nyoe, ah. Ukeue enteuk. Nyan lapan boh nyan itamong bak harôh nyan enteuk iwoe bak mungken lapan boh nyan, ah. Nyan moh. Jaweueb saboh sifeuet. Ha, lam saboh sifeuet nyan iteubiet lapan boh teuk, ukeue enteuk. Soal toh saboh. Jaweueb, geupeujeuet sigala mungken. Mungken. Ha, jadi geupeujeuet mandum mungken. Jadi mungken nyoe lagèe tapeugah aju lagèe awai beureukan, peuet boh. Mungken maujud ba'da adam, mungken adam ba'dal maujud, mungken sayujad, mungken alimallahu annahu lam yujad. Ha, peuet boh nyan. Ha, itu biet tu inan lapan boh tu. Ha, meunan. Jaweueb, geupeujeuet sigala mungken. Dapat? Soal, padum boh mungken? Ha, itanyong bak geutanyoe lom. Mungken nyan padit boh? Jaweueb, mungken na peuet. Ha, mungken na peuet. Toh-toh peuet? Toh-toh peuet boh teuma mungken nyan? Jaweueb, mungken maujud. Ha. Mungken maujud nyoe jih awai hana, dudoe na. Lagèe contoh, alam, awai hana, dudoe ka na, lagèe langèt ngon bumoe nyoe, awai hana, dudoe ka na, hai nyoe ka na bah. Ha, lagèe tanyoe, awai hana, jinoe ka na, maujud. Mungken makdum, jinoe na, singoh hana lé. Ha, lagèe Nabi, phon na, jinoe hana lé, pakon hana lé? Wafeuet. Ha, meunan. Ureueng ka meuninggai. Awai na geuh. Hai, na meureumpok ngon tanyoe watèe mantong udép ngon tanyoe. Ka geucok pulang lé Allah Taala, jadi ka makdum, hana lé. Ha. Mungken sayujad. Mungken sayujad, mungken seulagi akan diperdapatkan. Kon inoe, ukeue. Uroe kiamat, geuhisab di padang mahsyar, peulalom. Uroe kiamat ju. Putra-putra nyang uroe kiamat tu, uroe bangkét, uroe kiamat, uroe nyang geubalah amai brôk amai gét, tamong lam syeuruga, tamong lam neuraka, nyan kon hukmiyah enteuk huköm jih. Ha. Mungken nyang akan datang, sayujad. Ha, sayujad berarti seulagi akan diperdapatkan putra ukeue enteuk kon inoe. Kon singoh, kon lusa. Pajan nyang kiamat. Jadi, uroe kiamat singoh meureumpok. Uroe kiamat, padang mahsyar, asai teunama uroe kiamat. Nyang keupeuet, mungkin fi ilmillahi annahu lam yujad. Mungkin bak ileumèe Allah tidak diperdapatkan. Bak Allah na ata nyan, tapi hana geupeugöt. Nak peugöt langèt dua boh, umpama jih. Nak peugöt buleuen dua boh. Keukuatan na bak Allah, tapi hana geupeugöt sagai. Takluk bil quwwah. Keukuatan na, nak peugöt ék, tapi hana geupeugöt sagai. Kon han ék, ék geupeugöt, tapi hana geupeugöt. Gajah siribèe gadeng. Nyang meureumpok tadi badik kirek. Mustahil, tapi kira akai sang mustahil, tapi nyoe bak iman han jeuet, walaupun membantah ngon akai, ya iman toh patéh. Ya. Gajah siribèe gadeng, seulama meureumpok udép paléng-paléng ngon dua krek kan. Gadeng meunoe. Keubeue adak krek, adak krek jih. Beulalai kan, keubeue. Tapi nyoe keuneuk beugöt lé Allah 1000 krek, sanggup. 1000 krek meunak peugöt sanggup. Gajah 1000 gadeng. Nyang na meurumpok dua krek gadeng, ataupun sikrek, ataupun lhèe peuet, padum krek gadeng biasa, dua krek. Ha. Mungkin fi ilmillahi annahu lam yujad. Ataupun alimallahu annahu lam yujad. Bèk tapakèk huruf jar nyan keudeh fi. Jeuet cit. Nyan, nyang kamoe beuet nyan fi huruf jar ju. Ha? Jadi nyang peureulèe peugah di sinan, mungkin fi ilmillahi annahu lam yujad, takluk bil quwwah tu. Jadi bak na keukuatan lé Allah geunak peugöt, tapi hana geupeugöt. Keukuatan na, tapi hana geubuet sagai. Nak peugöt donya, buleuen dua boh jeuet. Mata uroe nak peugöt dua boh jeuet. Gadeng nak peugöt 1000 boh bak gajah jeuet. Uleue lhèe boh ulèe nak peugöt sanggup. Ha? Pakon sanggup? Karena Allah na keukuatan bak buet nyan. Tapi hana buet sagai. Gajah 1000 krek gadeng. Nyang na meurumpok sidua krek. Ha? Tanyoe sanggup. Ha, tanyoe han sanggup. Ya, kana contoh dan buah hanjeuet tu bau, memang kana contoh, tapi laén beusama ngon nyan hanjeuet tu lah. Ya kan? Atra kana contoh, ya, bukan laén beusama ngon nyan. Hanjeuet tu. Soal. Ya. Toh misil mungkin maujud? Toh contoh. Ajeut cit tapeugah-peugah mantong. Mungkin bak iboh meunoe? Peuet. Mat dasar lé. Padum boh sifeuet nyang harôh bak Tuhan? Saboh. Ka saboh. Lam saboh nyan teuk lapan boh teubiet. Ha. Nyan teuk iwoe bak mungken nyang harôh nyan. Jeuet geupeugah mungken. Peue atra buet harôh nyan geupeujeuet mandum mungken bagi peuet. Toh-toh peuet ka lheueh tapeugah nyoe. Jinoe toh contoh. Ha. Mungken peuet boh ka lheueh tatu. Mungken maujud ada, ada, mungken adam, ada, maujud, mungken yujad, mungken alimallahu annahu la yujad, ka habéh tapai kaju tu. Tapi hana pakai. Peue atra mungken maujud ba'dal adam? Peue atra man? Kiban contoh. Kiban contoh. Kiban contoh. Ha. Toh misil mungken maujud? Toh contoh, ka jeuet cit, tapeugah-peugah mantong peuet boh bunoe. Nyoe taphon beuh, mungken maujud bak. Mungken maujud ba'da adam. Inoe hana habéh geutuléh. Mungken maujud lagèe geutuléh. Nyoe kitab rayeuk, na ba'dal adam lom. Ha. Awai hana, dudoe na. Ya, meunan. Toh misil mungken maujud? Jaweueb, lagèe misil alam, alam nyang na di masa jinoe. Nyang na jinoe ju, nyang na jinoe ju, nyang na jinoe keu nyan nyoe. Maujud sesuatu yang diperdapatkan. Sesuatu yang diperdapatkan jinoe nyan mungken maujud ba'da adam. Awai hana, jinoe ka na. Peue atra nyang na jinoe nyang neueu ngon mata nyoe keu nyan nyoe maujud. Kupi, glah kupi ju, donya nyoe, langèt, bak pisang nyang mantong udép jinoe, kitab nyang na ikeue empat, lôn, droeneuh. Ha? Alam. Nyang kon Allah Ta'ala. Ha, empat. Toh misil mungken maujud? Jaweueb, lagèe misil alam nyang na di masa jinoe. Nyang na jinoe. Ha, nyan, ha, bak jaweueb empat lagèe misil alam nyang na di masa jinoe. Nyang na jinoe, peue atra? Bak coklat, bak pineung nyang ka deuh empat. Bak u nyang ka deuh empat, peue atra lom. Balèe nyang ka deuh empat, rumoh ureueng nyang na jinoe. Langèt, bumoe, bak u, bak pineung, bak coklat, bak sawét nyang ka deuh taeu. Nyan berarti mungken maujud nyang na di masa jinoe bak malam nyoe, uroe nyoe lom, bak detik nyoe. Ya, nyan ban surah. Nyan mungken maujud. Ba'dal, awai hana, hana tapula, bani na. Awai hana. Lagèe tanyoe, awai hana tu kan. Ha. Dudoe ka na. Bak awai hana nyan, bak dudoe na, ka takluk. Awai hana tanyoe, dudoe ka na, lagèe bak pisang, awai ka hana, dudoe ka na. Watèe na nyan, lagèe nan takluk ju. Bak mungken maujud na nyan, lagèe bak jameun empat ka deuh. Awai hana inoe, bak keudè gob, ka na empat taeu keu mata, maujud cit, awai hana, hana bak tanyoe, bak gob na. Ha. Ka kah? Nyan beuisa. Kiban contoh Teungku, mungken toh misil mungken maujud. Atas sot. Toh contoh, taulang lom. Lagèe misil alam nyang na di masa jinoe. Meunyoe bahasa Indonesia, yang ada di masa sekarang ini. Nyang deuh inoe, peue-peue nyang meurumpok inoe, berarti nyan mungken maujud ju. Bajèe droeneuh, jilbab, kok na nyang na di masa jinoe nyan mungkin maujud. Geupeugah contoh kok langét dan bumoe ju, dan tumbuh-tumbuhan, dan manusia ju nyang ada di masa jinoe. Soal, toh miseul mungkin makdum, awai na, jinoe hana lé, awai na ureuëng nyan, jinoe hana lé. Bak kayèe nyan awai na, jinoe hana lé. Bak kayèe nyan awai na, jinoe hana lé. Bak hana lé nyan ka taklok. Nyoe na goh, nyoe maujud. Mantong na, mantong deuh, nyoe maujud. Keunan balek surah tu. Meunyoe maujud, awai hana. Dudoe na, thèe nyoe pajan na. Thèe nyang tatunyok nyoe watèe. Baroesa. Baroesa, awai na. Hana. Nyang na di masa jinoe. Berarti nyan maujud. Meunyoe makdum, awai na, jinoe hana lé. Awai na, jinoe hana lé. Awai na, Nabi Adam awai na. Soe peugah hana Nabi Adam awai? Nabi Muhammad awai na. Nabi Muhammad tanyoe. Na kan? Jinoe hana lé, ya? Ha, hana lé lam donya maksud jih. Ha. Lagèe aneuk tanyoe, awai na. Jinoe hana lé lam donya, meuninggai. Contoh jih. Ha, contoh bak droe maséng ju, aneuk droe maséng meunan ingat ju. Ha. Lagèe mak lôn, awai na, jinoe hana lé, hai mak droe ku. Awai na, jinoe hana lé. Makdum, makdum lam donya. Tuha tajak bak jrat ureueng na. Nyan makdum, awai na, awai na, dudoe hana lé. Meunyoe ya teuh, awai hana, dudoe ka na. Ha, balek ka? Ha. Nyan dua boh nyan, neu'oh pedah. Contoh dua boh nyan tu. Ya teuh bunoe, mungkin nyang na jinoe, nyang deuh neu ju keu nyan, nyoe maujud ju, ha, nyoe maujud ju. Mungkin maujud pada Adam. Ha. Nyang na ikeue nyan mandum, berarti maujud. Maujud berarti nyang diperdapatkan. Ha, deuh taeu ju. Meunyoe makdum, tidak diperdapatkan. Balée awai pat inoe. Hana lé kah? Hana teumé lé. Lagée rumoh droeneuh. Putra rumoh, nyang na awai rumoh droeneuh kiban. Jinoe kiban kan na neurombak. Ha. Pasti na neurombak beutôi. Habéh lé tu. Ha. Nyang likot anjong nyang awai kon hana droeneuh. Jinoe ka na, nyang ka na jinoe maujud. Nyang hana lé jinoe di makdum. Angkeu nyang tuka-tuka dua, angkeu nyang mungkin. Nyang mungkin bak tanyoe. Nyan contoh mungkin, ha? Nyoe mungkin maujud nyang na jinoe, mungkin makdum nyang hana lé jinoe. Jaweueb, lagée zat Nabi geutanyoe dan Nabi Adam. Nyan contoh. Lagée zat Nabi geutanyoe dan Nabi Adam. Nabi Adam awai na. Jinoe hana lé, bak thon 2022 hana lé. Meunyoe thon sigohlom Masehi, na kah? Thon padit na nyan hana peugah. Thon belum Masehi tu ada kheun. Ha. Nabi Muhammad, jinoe hana lé, awai na. Man jinoe putra taklok nyan makdum hana lam donya lé. Ha. Di masa jinoe. Ha. Nyan dua boh nyan, nyan tatu'oh, bayangkan tatu'oh lumphon. Soal, toh misil mungkin sayujad. Nyan mangat taingat. Sayujad berarti ukeue. Ukeue teuma. Ha. Selagi akan diperdapatkan. Ha, meunan. Jaweueb, lagée uroe kiamat. Ulang lom, dah hana muphom. Soal, toh misil mungkin sayujad? Toh contoh? Jaweueb, lagée uroe kiamat. Ha, uroe kiamat sebagai contoh jih. Karena uroe kiamat hana inoe. Pajan cit, pajan nyang kiamat. Karena lam Quran geupeugah kiamat geutanyoe hana teupeue melainkan Allah Taala. Bangkit dalam kubur. Ha, watée bangkit lam kubur singoh. Dan hisab, hisab nyoe geuhitong amal geutanyoe, hisab nyoe berarti hitongan. Brok gét, gét brok, thoi le gét, thoi le brok. Ha, nyan geuhitong. Geutanyoe hisab teuingat jih teupik rukok. Hisab nyan perhitungan. Nisab, ha, troh thon. Nasab, keturunan. Soal, ata keupeuet. Toh misil mungkin fi ilmillahi annahu lam yujad? Mungkin bak ileumé Allah, padahai hana geupeujeuet. Geupeujeuet sanggob, sanggob, tapi hana geupeujeuet kan. Jaweueb, lagée misil iman Abu Jahal dan tutong laôt. Padahai Abu Jahal maté kafé. Meunyoe Allah keuneuk bri iman, sanggob. Lagée iman Abu Lahab. Ha? Tabbat yada Abi Lahab, celakalah dua tangan Abi Lahab. Tabbat yada Abi Lahab. Wa imra'atuhu hammalatal hatab. Peurumoh nyang ba apui. Berarti peurumoh ngon Abu Lahab brok akai dua. Ha, Pik nyan ban. Beungéh Nabi Muhammad. Ha. Lagée miseul iman Abu Jahal. Mungkin Abu Jahal nyoe maté hana göt. Meunyoe lé Allah geuneuk peugöt, göt, göt, tapi hana geubi, hana geubi sagai. Dan tutong laôt. Hana seujarah tadeungoe tutong laôt, tapi na meurumpok lam saboh riwayat kadang ureuëng watée inom na apui lam laôt hana maté. Lam apui, lam ie, apui udeb lam ie. Keureuna awak nom-nom lhok jih, peunyelam. Inom ju lam laôt. Na apui lam laôt. Udeb lom han maté, ie kok jai. Hu jinan mah hana rayeuk. Nabi binan hu. Nyang paléng peugah hana rayeuk that. Nyang paléng peugah han maté. Secara adat nyoe ngon ie ka maté ie apui. Ha. Tutong laôt ataupun ie nyan tutong ju. Lagée tagrôp lam apui ju. Sanggob lé Allah Taala buet. Sanggob, tapi hana peugöt. Ha. Dan tutong laôt, padahai nyoe laôt nyoe tagrôp kon leupie paléng-paléng mathén ie. Tapi nyoe tutong, jeuet buet, jeuet. Tapi hana peugöt sagai. Ya, bah hana peugöt nyan. Lagée sikin geukoh, sikin Nabi Ibrahim nah, ada geukoh takue Nabi Ismail. Padahai sikin nyan hana sanggob peutuh, keucuali Allah Taala. Tapi bisa han putôh, padahai geutiek batée putôh. Peue sikin nyoe salah, peue keuh putra. Geutak batée. Geutiek aneuk batée. Geutiek meunan kon geutak sengaja, lé geutak lé ribah nyoe. Geutiek aju meunan, ataupun geutak putôh dua batée, batée kok kreueh. Geumat takue ureueng. Kok leumiek lé kueh. Batée kok kreueh. Pakon man han putôh. Pakon sikin han putôh watée kukoh takue Ismail. Droeneuh yue putôh, Allah han bi putôh, thok patéh lôn. Nyang keu sikin. Tapi kiban puasa haba ho. Puasa lagée lôn peugah nyang ha teuoh. Teungku peugah pidato lagée nyan. Hana tadeungoe. Ha. Peue Allah, peue thô sikin lagée lôn peugah haba basa Aceh yue. Peue basa Indonesia peugah haba, peue basa Arab, ha teuoh, basa roi. Lagée Nabi Sulaiman peugah haba ngon cicém, peue basa Arab peugah haba, peue basa, ha, peue basa? Peue basa cicém? Ha, peue basa, kiban. Kiban basa cicém, peue basa cicém lagée basa Indonesia tanyoe, hai, abah hai na cicém nyan. Ha? Peue peugah haba watée imusu nyan, peue na su geutanyoe ju. Peue krik, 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 krik lagée nyan su lagée tadeungoe tanyoe nyang peue. Nabi Sulaiman geuteupeue meunan peue lagée nyan su geudeungoe ju iban. Ha, teuoh. Pokoknya jeuet peugah haba. Ya, nyan mukjizat Nabi. Tutong laôt. Ya, nyan peuet boh kabeh. Soal, padum macam buet nyang harôh bak Tuhan? Padum macam buet nyang harôh bak Tuhan? Lapan macam. Meunyoe tengok, padum macam buet Tuhan? Lapan, empat. Hôi woe teuk, bak sifeuet harôh keudeh. Geupeujeuet, jeuet, geupeujeuet. Adak hana geupeujeuet, peujeuet. Hôi woe, bak harôh jih woe teuk. Sifeuet mungkin, bak jih sit woe teuk, bak harôh. Kok nyan lam tabeuet nyoe mandum, malam nyoe keudeh woe bak saboh jih, bak phon bunoe. Sifeuet harôh bak Tuhan. Walaupun nyoe lapan boh keudeh woe mandum. Manök nyoe cabeueng ngon rakheun. Padum macam buet nyang harôh bak Tuhan? Jaweueb, lapan macam. Soal, toh-toh lapan? Jaweueb, ijadun, ijad, i'damun, basa Arab. Neupeuna, neupeutan. Ijad arti jih neupeuna. Ha, tanyoe ka lahé lam donya, teupeuna Allah meulalui mak ngon ayah teuh. Ya kan? Ijad, ho makna, neupeuna ju. Ijad neupeuna neulheueh keunoe. I'dam nyang keucok nyoe neupeutan. Ijad arti jih neupeuna. Geutanyoe ka geupeuna lé Allah Taala, ka geucipta lé Allah Taala geutanyoe meulalui sidroe ureueng, sidroe ureueng chik, kan nyoe? Ha, boh. Ha, nama lakée-lakée tanyoe boh roh mantong keuturonan nyang göt. Ha, kan? Ijad, neupeuna, ataupun alam nyoe geupeuna lé Tuhan ka donya, langét, bumoe, bak kayée, nyang ka na jinoe nyan geuijad lé Allah kan? Ha. Hai geupeuna, ka deuh bak kalon, bak coklat, bak sawét, ka deuh bak. Nyan geupeuna, ijad. I'dam, neupeutan. Kiban neupeutan, ka lheueh geupeuna, geupeuhana lé. Maté bak kayée nyan, lagée tanyoe, ka lheueh udeb geupeumeuninggai lé Allah Taala. Gara-gara jih enteuk kiban, na meusabab cit. Mupok moto, reubah tangen, rhot cong u, na saja. Nyoe na, nyoe. Nyoe ka na bak tanyoe, geupeuna, ka udeb nampak. Jeuet geupeuhana lé, syarat jih, na seubab tu. Sakét teuh brat, meuninggai laju. Rhot cong sawét kadang-kadang. Bak teutak jaroe meuninggai, ceutok moto dah. Na teuh. Na seubab, musabab. Ka rayeuk seubab ngon peue? Nyoe na. Ka rayeuk seubab. Padahai ureueng jih meuninggai, peue treuk? Rhot cong u. Karek sabab adak hana geuék cong u, hana meuninggai. Ya. Ka geukeundak lé Allah meunan takdir geuyue ék cong u lé Allah roh nyan beureuek u yue. Nyan beutapeucaya tauhid. Ha? Hai ureueng jih beurasa rhot cong u, tapi roh hana maté goe. Galak ka inan tugaih meuninggai. Ka inan, kana ureueng muphom moto 15 goe, tapi hana maté geuh. Nyang keundak Tuhan ka inan maté. Kadang-kadang bagai moto di. Mana? Tahliqun. Neupeujeuet. Ha. Tanyoe peujeuet lé Allah Taala. Tarziqun. Neubri rezeki. Tarzik. Tanyoe meurôh. Tarzek. Na i nan kawan. Hana nan. Tahliq ataupun tahliqun. Tarziqun. Bahasa Aceh meurôh tarzek. Tahlek. Padahai bahasa Arab pane. Bahasa Arab lagak hana i nan bahasa Arab. Tahliqun, tarziqun. Neupeujeuet, neubri rezeki. Geubri rezeki uroe nyoe peue hana nyan berarti ka na bak buet Tuhan, kan? Buet Tuhan kan, lapan macam. Uyub, ihyaun. Tapi yoh, ihya. Tapi handah lagèe mak wajib, ha? Ihya. Ihya. Neupeuudép. Ha, ka udép nampak. Lôn droe nampak mantong udép. Imatun. Imat. Neupeumaté, soe? Hai ureueng meuninggai. Geupeumaté, geupeuudép, geupeuudép, geupeumaté, geupeuudép, geupeumaté, nyan tugaih Tuhan. Allah Taala. Ihda. Ihdinas siratal mustaqim. Ihda. Neupeutunyok. Ha, berarti dah, tanyoe ka geupeutunyok lé Allah Taala ka geubri hidayah hingga lam agama Islam. Tameulakèe beusampai maté teuh beulagèe nyan. Hidayah. Ha, dasar hidayah kan ihda dasar kalimat. Huda, Darul Huda. Ha. Rumah peutunjuk. Ihda, geupeutunyok. Hidayah, geupeutunyok lé Allah. Meunyoe tanyoe ureueng Islam, ka geubri hidayah lé Allah Taala, dasar bak mak teuka Islam, geujadi batai lahé tanyoe hidayah. Keucuali singoh tanyoe ka murtad, hana hidayah lé bak Allah, jadi ka tamong kafé. Nyoe ureueng kafé tamong Islam nyan kok brat hidayah. Ma jih hana dari phon sagai. Dosa jih bulat ju paih tamong Islam, paih meuninggai langsung lam syeuruga sang tak. Ha, ka geuhapus dosa atawa. Tanyoe lahé tu tamong Islam, tamong kafé, tamong Islam, tamong kafé nyang. Na ureueng, na kok jai. Murtad. Murtaddin. Murtaddin nyan berarti ureueng Islam tamong kafé. Murtaddin, ureueng murtad. Murtad nyan dua macam jih. Na murtad rot peuhina agama kadang-kadang tu. Na murtad peugah Tuhan dua, na murtad peugah Nabi Muhammad sulet, na peugah murtad Tuhan dua kheun, ataupun Nabi Isa sulet. Nabi Isa aneuk Tuhan, Muhammad sulet. Nah. Nyan rot na murtad tu. Na haba-haba lagèe nyan ka jeuet piôh, ka jeuet taubat keu astagfirullah, la ilaha illallah. Tuhan kheun la ilaha illallah untuk mengucap kembali. Keu istighfar. Mengucap kembali lé baru istighfar. Hana mada istighfar. Karena kalimat syahadat kon istighfar. Tamong Islam kembali, dasar ka murtad. Teungku ék mada istighfar tanyoe ka kafé, hana mada istighfar, hana geubri pahala. Ureueng kafé baru geubri pahala tamong Islam ilèe mengucap baru istighfar. Nyan. Kon istighfar lé, kon ada rukun Islam kon mengucap ilèe kon baru seumayang. Ureueng kafé Islam tamong ilèe seumayang, seumayang lagèe tanyoe. Na pahala hana. Pakon? Dasar kafé. Ijak masjid tanyoe jak seumayang. Islam mulai tamong. Hana mengucap. Syarat dalam Islam kan mengucap ilèe. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Baru geupeuwajéb seumayang lé Allah Taala bagi ureueng nyan. Tapi dak ilèe seumayang, putus sah, eh? Hah? Putus sah, apa? Keu nyan. Lagèe ureueng kafé meuseudeukah, péng kok le meuseudeukah, hana guna, ho dasar kafé. Syarat jih tamong Islam, mengucap dua kalimat syahadat, baru seumayang keudua. Rukun Islam putra phon. Ha, baru seumayang keudua kan? Meudeh keu mangat jih seumayang phon, syahadat keudua hanjeuet. Malah seumayang pakon syahadat maka dak habéh, nyang laén, nyang ka syahadat bak terakhir nyoe. Ha. Rukun Islam satu, mengucap dua kalimat syahadat, cit nyan phon. Watèe payah aneuk miet putra kheun phon. La ilaha illallah. Man ladu kon nyang berarti kadang duda idi nyang boh kududu. Boh kududa idi. Ha, kok nyan la ilaha illallah hana. Ah, man. Oh, hek tu lagèe nyan. Ihda geupeutunyok. Idlal. Neupeusisat. Walau dhallin. Fatihah. Kana dhallin ujong. Teusat. Ya Allah, bèk neubi lôn jalan teusat. Jalan teusat berarti tanyoe kon ahlu sunnah wal jamaah. Kadang-kadang teuk kafé ju tanyoe. Murtad nyan kan hana gèt lé. Neupeusisat. Droeneuh dih neupeusisat lé droeneuh. Ha, kalok. Buet hadarat Po geutanyoe. Nyan lapan boh nyan buet Tuhan. Neupeuna, neupeuta, neubi raseuki, neupeujeuet, neupeumaté, neupeuudép, neupeutunyok, neupeusisat. Nyan lapan boh nyan buet Tuhan. Tameulakèe tanyoe, neupeuna, neupeujeuet, neupeudép, bah geubi hidayah nyoe nyang hék tanyoe, ha. Ubé lapan boh nyoe, nyang yo teuh takot nyang terakhir idlal nyoe. Ijad, geupeuna, ka jeuet lah geupeuna. I'dam, geupeuhana sama sekali, oke lah, tanyoe hana geujeuet sama sekali. Takhliq, geupeujeuet, hana geupeujeuet, peujeuet, hana meudaleh. Tarzik, geubi raseuki, hana geubi raseuki, geubi niet jeuet cit, hana meudaleh. Ihya, geupeudép, imat, geumaté. Nyan ka hak Tuhan, walaupun hana tarela kan. Tapi nyang yo terakhir, ihda idlal. Ilôn ya Allah, nyan hana bi neupeutunyok, neupeusisat mantong. Neutem nyang keu terakhir nyoe. Takeu mak phon lanjut cit. Ijad neupeuna. I'dam neupeutan. Meunyoe ijad geupeuna tanyoe, nyoe i'dam geupeuhana sama sekali, jeuet. Tateurimong ju. Leubeh mangat lom hana geupeujeuet tanyoe, jadi hana dosa teuh hana tanyoe ju, hana geupeuna sama sekali. Takhliq geupeujeuet, sama lagèe ateueh cit. Tarzik, geubi raseuki, uroe nyoe le geubi, uroe nyoe hana geubi, singoh geubi, lusa hana geubi, lusa raya jai geubi, lusa raya bangkrut. Nyan ka biasa lah udép nyoe. Ihya geupeudép tanyoe. Imat geumaté, nyan sah-sah saja Tuhan nyoe. Nyang keucot nyang tameulakèe bèk nyang keucot. Nyang keucot bèk keucot lom. Ihda geupeutunyok. Idlal geupeusisat. Nya, yo ni nyang keucot na yo ni. Geupeusisat berarti agama jih enteuk ka kon lé agama Islam. Hanya sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.